¿dónde estará la mamá? ¡Está haciendo frío! Bueno, los mantendré a salvo, mis pequeños amigos. Supongo que podría cantarles una canción de pájaros o algo así. Steven, ¿qué estás haciendo? Estoy cantando una canción de cuna para los pajaritos. ¡No! ¡Ah! ¡No entiendes! ¡Soy tu amigo! Steven, ¿cuántas veces tengo que decirte? ¡No puedes hablar con los pájaros!